meseben nagu nii haiged. Me ei pea olema haiged. Me võime taimetoitu süüa. Ainult seemneid, kõrvitsaseemneid. Ma ei tea, kas kartulit ka võib. Porgandit ja päevalilleseemneid. Tatart. Maisi. Jah. Ainult sellest juba saabki söönuks tegelikult. Muidugi kasvatada juurde kanepit, kanepiõli. Ja ei olegi haigusid. See on nagu nii lihtne see ongi. Et nagu lihtsalt, mis ei ole lihtne, on seda välja mõelda, kuidas inimesed valisid. Et oleme nagu ebaterved, et saaksime süüa midagi muud, mida me oleme harjutanud ennast sööma. Mis isegi tegelikult ju ei, tal ei olegi ju nii väga erilist maitset, lihtsalt me paneme kokku nende kõvade maitste ainetega seal. Ega tal jah seal suurel osal toidust tegelikult. Siin näiteks ei ole mul üldse, ma pole siia soola pand, ma pole mitte midagi pand. Noh, muidugi praadisin porgandit siin. Panin natukene tegelikult ma panin natukene taluvõid sinna, aga ja see on nagu nii maitsev, et ma lihtsalt ei no mida siia juurde panna veel. See on lihtsalt nagu nii hea kogu see kompotsion. Et isegi seda ainult süües, selles mõttes, et arvestades olukorda, mis planeedil on, mitte mida teaksime, mis olukord siin on või mis see tähendab. Aga võtaks terve riigi,